Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli kay ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ang sa tuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Heraldine Bubis. Pasasalamat kan Racho Giab family, kan Mendoza family. For a special intention, for safe travels of Mariflor, Oden and Nicola Rijoso, offered by Rijoso family. For Marie Hittier, offered by Mel and family. To pass the exam in aeronautical engineer of Rolando Rancho III, PICS. For good health, offered by Racho Giab family. For good health of my family, by Racho Giab family. For healing and fast recovery of my family and friends who are sick, by Racho Giab family. Special intention by Mendoza family. For the eternal repose of the following souls, Efren, dulot ni Eva Flores and family. Democrito and Elisa. Isamin, dulot kan Lorejo family. Losville, dulot kan Racho Giab family. Jesus, dulot kan Bilon family. Bonifacio, dulot kan Manatlaw family. Ronald Joseph, dulot kan Cano family. Eduardo Angel Ricarda, Eduardo Herminia Alfonso and Teresa. Efren, Anita, Homer, Mariano, Florentino, Manuel Sr., dulot kan Mendoza family. Eduardo, Lydia, Moises, and Rizalina, dulot kang Sade family. Ngunyan po na Sabado, misa antisipada kan ikaduang simana kan Adviento, World Day for People with Disabilities, National AIDS Sunday. Mga tugang, ngunyan na ikaduang Domingo kan Adviento,
Pinapagirumdum kita kan mga babasahon na ang Diyos mapadarakan para tubos. Tanganing magtaoning katuninongan, asin kaugmahan sa kinaban. Makanuod lugod kitang magbukas kan sa tuyang mga puso. Tanganing madangog niyato ang mga tataramon kan kagurangnan. Asin makaandam kita sa pagsabat sa iya. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos para sa pagpuon. Magawit sa kagurangan. Sangaran ka nama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Ang Amen. grasya sing katuninungan ni Yesu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios pagisumaro kat Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ngatugang ako tans to mga kasalan, tangani magkani ko kita sa pagsilibrar ka mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa higo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, nakoy pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak malugod sa toon, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakaman sin may herakon, ang mga naghihidadis sa pagsabata sa imong aki, dahil lugod maulang ni anuman na mga kinabano nagibo, alagad sa pakasabot, nin langit no nakadunungan, maghimo kami na magi mga katuod niya. Siya na kaiba mong nabubuhay at sinagahades sa pagkasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nagtataram sa to manunungod sa panuga kan Diyos. Hali isa kapag-arakian ni Isi, madatong ang sarong hade na masuripot asin pano ning katuninongan. An hading ini iyo si Jesus, na magtatao nin pagkasararo asin pagkamuot sa katawuhan. Imation niya to an inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. May maluwas na sarong supang sa pungo ni Hasi, asin sarong sanga an matalubo halis sa iyang mga gamot. An espiritu nin kagurangnan, mauntok sa iya. An espiritu nin kadunongan, sa kapakasabot. An espiritu nin hatol, sa kakusog. An espiritu nin pakaaram, asin nin pagkatakot sa kagurangnan. An pagkaigwa nin pagkatakot sa kagurangnan, iyo an sa iyang kaugmahan. Di siya maghuhukom susog sa nahihiling o nadadangog niya, kundi sa katanosan, huhukuman niya ang dukha, asin hahatulan niya ang mga mahuyo kan kinaban, na mayonin pinapalain. Sa iyang pagbuot, ang mga tao papadusahan, asin ang mga maraot magagadan. Paghahadean niya ang sa iyang banwaan, na may katanosan sa kakaimbudan. An lobo mag-eerok sa kaibahan kan kordero. An ugbon na kanding, mahigda kaibakan leopardo. An mga ugbon kan baka, sa kaliyon mag-iibahan. Asin sarong sadit na aki, an mag-aataman sa inda. An baka, saka an oso, sabay na magkakakan. Asinan sa indang mga ugbon, magkataid na maghihigda. Siring sa toro, ang leon makakakanin dagami. Ang sadit na aki, dai maaano maski siya magkawat, harani sa lungib kan makamandag na alas. Mayunin anuman na maraot na mangyayari sa inda, sa Sion, sa banal na bulod ng Diyos. Hulitan kinaban, magiging pano kan pakaaram ning kagurangnan, siring na an kadagatan pano ning katubigan. Sa aldaw na iyan,
ang gamot ni Hesi, matindog bilang sarong tanda para sa mga banwaan. Hahanapon siya nin mga nasyon, asin magiging mamuraway an sa iyang erokan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw, an kasuripotan na asin an madagyang katuninongan, sa gudsulnop na an bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninongan, sagkod sulnop na an bulan. O Diyos, itaw mo sa hadian sa imong hustisya, itaw mo sa iya an sa imong katanosan, hukuman niya lugod sa katanosan an sa imong banwaan, asin sa hustisya an sa imong mga dukha. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin an madagyang katuninongan, sagkod sulnop na an bulan. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanahonan, asin magsaupay lugod ang katuninongan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya poon sa dagat, sagkod sa dagat, poon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin an madagyang katuninongan, sagkod sulnop na an aldaw. Ang bulan. Hulita, iliniligtas niya ang duka na nag-aagrangay sa iya, anang angaipo asin ang mayunin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Na mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninongan, sagkod sulnop na an bulan. An sa iyang ngaran, magdanay lugod sa good lamang. An sa iyang kabantogan, magpadagos siring sa aldaw. An mga tao, bendisyon ng lugod huli sa iya, apodon lugod siya, paladan ka mga nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin an madagyang katuninongan, sagkod sulnop na an bulan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita ni San Pablo na magkaigwa kita nin paglaom. Sinasadol niya kita na mabuhay sa katuninongan. Asin akoon ang lambang saro, siring kang ginibo ni Jesus. Sa paagi kaini, sarabay kitang makapag-umaw, asin makapagmuraway sa kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang gabos sa mga nasa kasuratan, isinurat nga ning tukdoan kitang magkaigwanin paglaom sa paagi nin pakatagal sa karangahan na itinatao sa to kan mga kasuratan. Papangyariyon manlugod nin Diyos na iyo ang nagtataon in pakatagal asin karangahan na mamuhay kamong nagkakauruyon sa pagsunod kang paarog ni Kristo Jesus, tanganing kamo gabos sa rabay na mag-omaw sa Diyos asin Ama ni Yesu Kristo na satong kagurangnan. Siring na kamo inako ni Kristo, siring man ang gibuhunindo sa lambang saro para sa kamurawayan ni Diyos. Hulita sinasabihan ko kamo na si Kristo naging sarong surugoon ka mga Hodeo, tanganing ipahiling na maimbod ang Diyos sa pag-utob kan panugang itinao niya sa mga ginikanan ninda, asin tanganing humawon man kan mga pagano ang Diyos, huli kan sa iyang pagkamamahirakon, siring na nasusurat, kaya umawon taka sa tao kan mga pagano, mag-aawit ako sa imo nin mga kaumawan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na iyan, nagabot si Juan Bautista, sinagpuon, paghulit, duman sa katlangtadanin Hudiya. Magbakli na kamo, ang sabi niya, ulitauyanan ka de anin langit. Si Juan ang sinasabi ni Propeta Isaías, kanini magtaram, igwang nagkukurahaw sa kalantadan, andama-andalan para sa kagurangnan, tanosa andalan sa iyang lalakawan. Ang gubing ni Juan gibo sa mga buhok ni kamelyo, may hagkos siyang anit. Ang kakano niya, duron asin dugos. Nagduruman sa iyan mga taga-Jerusalem, mga taga-Udiya, sagod, ang mga nag-eerok sa mag-ibong kansalo, ganin Urdan. Itinuga nindan sa na makasalan, dangan binunyagan sinda ni Juan Bautista sa salog nin Jordan. Kan mahiling niya sinda, kan mahiling ni Juan na dakol na Pariseo asin Saduceo ang nag-abot, tanganing magpabunyag, sinabihan niya sinda, mga Remoranon, si Isay ang nagsabi sa Indo, makakadulag kamo sa maabot na padusa ni Diyos. Ipailing nindo sa gibo na kamo nagbakli na. Di kamo maghuna na makakaligitas kamo sa padusa. Hulita ama nindo si Abraham. Sinasabihan ko kamo na sa mga gapong ini, ang Diyos na makakagibo nin aki para kay Abraham. Dawa mo niyan andam na ang patok sa namaputol kan gamot kan mga kahoy. Ang lambang kahoy na dahin nagtataunin maray na bunga, papaludon sa kaisusog ba sa kalayo. Binunyagan ko kamo sa tubig na nagpailing na kamo, nagbakli na, alagad an maabot sunod sa ko, mabunyag sa indo sa Espiritu Santo, asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kaysa sa ko, asin da ako maninigong magbitbit kan sa iyang sandalyas. May dara siyang saligsigan, tanganing saligsigon, an gabos na inani. An paroy, titipon niya sa iyang harong-harong, alagad an ata, susuloon niya sa kalayong dai na sisigbo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon sa Saindo. Ikadawa na kitang Domingo, Kanadbiento. Ikadawa na ang ilaw sa Corona Kanadbiento. Asin kan nakaging Domingo, pigsabi ta so tulong klase nin pagdatong, kang agurangnan, na ulitin ko, ang edot na pagdatong, nangyari kan ang akin nin Diyos sa Yesu Kristo, naging tao. Ito ang enot na Christmas, na Holy Night, Silent Night. Ninulit tamayong nakaaram, asin ngayong interesado siguro. Maliban sa mga nagpupuka, duman sa kabubuludan kang Hudiya, aranid sa Bethlehem, na mga pastores, mga nagkapirang mga tao. Yun yung nakadagog kang awit na pag-umawon ng Diyos o Gloria. Alagad sa ikadang mga kataon o pagdatong ni Kristo, bagkong silent night, kundi sabi nga ni maingay o lahat makakadangog dinulita sa kadakulang mga tingog kang kalangitan. Everybody will look towards the sky, no?
maski itong pigasabi na dai nagbibig kay Jesus. Kaya ang iba matatakot, asin dakulang mga kapurisawan ng mamamatay aninda. And the description of this day na pigaapod parusya o kaduwang pag-abot ni Jesus will be very great in the sense na itong day nag-ako kay Jesus, maski may panahon, sabi magtutumbukan sa ng mga dibdib, ninulita, they will keep on blaming themselves for not taking into consideration the grace being offered by God. Natural, matatakot ka. Pero kung nag-ako ka, kan grasya ng Diyos, tanyaon man iyan sa iyong pagkatao, ang pag-ibok ang tama, pag-ibok ang maray, magtabang, patawad. We know all these things, pinapasabong sa to. Tayo kitang konsensya. Pero if you deny that, iba man ang agadon mo, iba man ang pangadyan mo, sumarumpot na espiritu, etc. Yan po, so katatakutan mo pag abot ni Kristo for the second time. And the third, pagdatong, ito po pagsabi na ang pag-abot ni Jesus sa Espiritu o mga sakramento. Kaya, sabi kang sibahan, pag kita nagkukomunyon, nag-ako ka na hawak ni Kristo, kung kita nagludulok sa komunyon, pinapatawad kita ni Jesu Kristo. As in, iba pang mga paagi, araw kang pagpangadji, kung maray ang motibo kang nagpapangadji, niyaon po ang kagurangnan, minaabot sa iya o minadatong. So these are the three comings of Jesus o pagdatong. Ini naman na apat na kandila, nasabi na, these are the four Sundays of Advent. Pero pwede naman na ngaranan ki more descriptive, no? Sabi ang panahon ng Adbyento, maski nga ni halipoton, sarosa ng bulan, each Sunday, pwede ta sindang ining kandila i-connect duman sa pag-andam. As in, ang lambang Domingo speaks of a person, no? A personality na magiging tabang ta sa pag-andam. So, maybe the first candle, we can refer to the candle of Isaiah, the prophet of Isaiah. Nag-apirang na bagang aldaw, baski sa mga weekdays, siningon niya na kadawa ng Domingo, ang erot na pagbasa, pero may hali kay prophet Isaiah, ninulitay niya ang nag-preach o huda kang pagdatong kang paratubos. So even now, first, opening kang ebanghelyo, pigdi-describe na ang pagdatong ni Juan Bautista in order to baptize the people, to prepare them for the coming of the Messiah. Ini po na passage na sarong tingog nagkukurahaw sa lantad. It's taken from the prophet Isaiah. So anong magiging role ni Isaiah? Anyway, tapuson tayo na so 3 candles. Ikatdawang kandila, pwede taman sabihin, kandila ni Juan Bautista. Dinaulita, it is through the baptism of John at the River Jordan na itong mga tao nagdurudok, telling them to confess their sins. So, ito pong pagbunyag sa tubig ang Jordan, it's not the same baptism as we receive. Ngunyan, nakita Kristiyano o naging Kristiyano. Nata po, dinulita ining pagbunyag duman ni Jesus sa Jordan, ni Juan Bautista, bako pong sakramento. Direct man natapos si Kristo sa iyang Paschal Mystery. So, essentially, bako po itong sacrament.
Ngunyan, ang pigaakot ang sacrament na enot, na yung ang pagbunyag, consider na ining tinugdas ni Kristo sa sayaman sa ng baptism. Kung kaya, aram to sa mga epekto, no? So, enot, nagigikitang, of course, so paghali kang kasalan orinal, kung dakula na siyang binunyagan, halion man so, naginibo niyang kasalan as a human being na dahil pumanibid sa Diyos. So the actual sins and the original sin, no, are forgiven if you accept baptism kung ika medyo matanda na. Ikadua, tanali na sa kasalan mo, then you become paramana o inheritor of the kingdom. Kasi kagurangnan, iyo ang hadi. And sa iyang kingdom is being given to those who want to accept Him in the person of Jesus. Kaya nagigitang mga aki kan mahal na Diyos, sons and daughters of the Father, brother of Jesus, as in miyembro kang simbahan na minok na ni Jesus. And so on and so forth. Ito pong mga produkto, mga prutas kang pagbabunyag. So, we call the second candle, the candle of St. John the Baptist, na magre-remind man sa tuya na kang kita binunyagan, ano na so nangyari sa tuya. Every time na nagubunyag ako digdi, sabihin ko, dakulonon ka mong mga ninong-ninang, magigibo daw nindo, baka magpaturok-turoklingan ka mo sa indong obligasyon na antabayan ang aki, mantang siya nagdadakula. Siyempre, during the day of baptism, saka lang magiging aware na siya pala ninong-ninang. After that, wala na. Maybe, the first birthday, magre-regalo. And the next, and the next. Later, pag nakula ng karo, wala na. Paunti-unti nang nawawala sa mga ninong-ninang. But what happens to the obligation? Ano pang obligasyon? Ipamidbid si Jesus. Na siya sa roon ng Kristiyano. Inako yan na si Kristiyano on behalf of his parents and them na sindang mga tumayo sa pagtubod ng bata, tayo day pamandakula. Sinda na mga ninong-ninang, nakakasabot na, kaya nga siya kinuha to stand for the faith of the infant. Na kung day mo yung gibuhon, sino magpapakilala sa inaanak mo? Ay sumadri na nga, Father, so padi na nga ya. Baka may man po yan obligasyon. Kamu nag-ako kang obligasyon maging ninong-ninang. That is why the ninong-ninang should have naman the qualities na hindi naman babaero, na hindi naman magnanakaw. So presentable na naman na ninong-ninang. Hindi naman ibig sabihin, ay taga-abroad, Father, saka na mapabunyag, taday pang mauli so maninong o maninang. Imagine, mahalat ka, paano so akin maghelang? Basta sana mahalat na mayaman. Bako po araw kaan. Dahil tapigalagaan sa spiritual life ng aki na gusto tang ninungan o ninangan. Diba? It's very important. Takon dahil nabot niya ganang aki, paano kung namatay, nagkasakit? So, ang bunyag na itinao, in-administer ni Juan Bautista, sinasabi sa Ebanghelyo, it's different from the bunyag na inaako unta ko niyan bilang mga paratubod ni Kristo. Mas dakulan sa tuyang obligasyon, responsibilities. Kayto, binunyagan sinda tanganing iandam sa pagdatong kang Misaya na iyo si Yesu Kristo. Pero ngunyan, baga siyempre, binunyagan na kita, we're also waiting for the second coming of Jesus.
Sana sa pag-abot naan, naging faithful kita sa tuyang baptismal promises. Kaya nga, yan ang sinasabi ko, di naman pagkatapos kang karaunan, irinoman, sa bunyag, no more. No more. Wala na. Wala nang follow-up kung ano na ba ito si anak ko, baka mamaya Muslim na, baka mamaya may kalibin na, di ba? Dahil man dahil man pigo kumusta, ano ta sa nakong mauswag na, ay nag-abroad na ngaya, mayaman na ngaya, no? Mga ganon. Dahil man po, bago mo po sa kayamanan na physical, na material, kundi, sabi ta, magayon itong mabibidan niya si Jesus. Kung habuan niya si Jesus, bahala siya. Basta, we did our duty. Napamidbidon sa iya ang Diyos Ama at saka si Jesus. And Mama Mary and Saint Jude, kung sino man ang gusto tang maging katulong sa obligasyon tang yun. So, let's continue. So, ipangatlong kandila, ini po si Candle of Mama Mary. So, siguro next Sunday, si Mama Mary na ang tema sa gospel. So, we see here the progress of our waiting, no? Sa pag-abot kang Mesiyas. As in, sa buhay naman ni Santa Maria, ramta, bako man siya mahambog na ako ngayang mama ni Jesus. Then, ngaya ako magtabang dyan, I'm the mother, no? Hindi po ganoon. Kundi, nagiging ang humble si Mama Mary, no? Hindi niya pinagmamalaki na siya ina ng Mesiyas o paratubos. Bagkos ay pinapakita niya kung ano ang tunay na disipulo, no? Para sunod kan Diyos sa paagi ni Kristo. So, she became the very best example of being a Christian. O kaya para sunod kan sa iyang aki. That's why in our devotion to Mary, we always say, to Jesus through Mary. Di man kita makakaduman sa aki ni Maria, kundi man kita makadulog kay Mama Mary. Sabi lang ina, she knows very, very much about her son. And finally, the last candle is the candle of the church. Bakit po? Naghihintay baga kita kay Jesus for the second time sa konteksto kang simbahan. That's why the season of Advent is pabalik-balik. Pero hindi ibig sabihin na pabalik-balik, sasabihin ta, ay saka nang iya, Father, saka nang iya ako mapakareip kang buhay ko. Tayo na, may next Advent na naman, may next Christmas na naman. Hindi po. Hindi taman aram ang buhay ta. Hindi natin alam. But because Jesus is coming, we should be sure, we should really prepare na kailan ka pa magbabago, kailan ka pa magsiseryoso sa pagtubod mo, kung huli na ang lahat. Dahil po, sabi pa ni San Pablo, magmatana ka mo, wake up, because it's already the time of your salvation. But sabihin, lingawan na sa mga gibong sa kadikluman, permi na magbantay, magpuka, kung minsan sa pagturog ta, ano nagigibot ta? Nagigikitang drowsy, nagigikitang lazy, dito nagigibot so dapat ang gibuhon. But those things that you have to do, nag-aapekto sa satuyang paghintay sa pag-abot ni Jesus for the second time. So, kung si Mama Mary ang third candle, the fourth candle is the candle for the church. Kung sa'yo ng konteksto kita naghahalat, we can also include St. Paul sa fourth candle. Inulit sa second reading, it speaks of St. Paul. Sa iyang pagkamidbid sa Diyos, sa pagi ni Kristo, ang buhay niya baga, itinao niya sa kagurangnan. Sabi niya, dahil na ako nabubuhay sa buhay ko, sa diri kong buhay, kundi itinao ko na kay Jesus. Kaya Jesus lives in me. Kung niyaon si Jesus kay San Pablo,
but sabihon, dahil nanin mga bagay sa kinaban na pwede niyang sabihon, gusto kang makuha ini, gusto ko ini, yan pa, na nagpapahiling na there's no satisfaction kung ano man po ang magustuhan mo sa kinaaban. Any kinaabanan na bagay will never bring us full satisfaction. Hanggang dahil po yan naglilid sa mahal na Diyos. Because it is the longing for Jesus that will fill us to the brim. No? Talagang bilog na kapanoan kakaligtasan, kapanoan kang katuninungan, kapanoan kang katotoohan. Sabi ba sa bago sa simbaga salmo, mamumurak ang kasuriputan kang Diyos. Meaning to say, if we are now in God, in Jesus, nakilala ta na siya, bago kita kang buhay niya according to the teaching of Jesus, dahil na pong baralikan yan. No return na yan eh. Kasi nangyayari, backsliding, bumabalik-balik. Paano nga kung nagbalik ka? Sabi ni San Pablo, or one of his letters, the second condition of that person is worse doon sa nahinot. Na kinukumpara niya sa sarong ayam na nagsuka, forgive me, nagsuka, kinaon manggirari susuka. Di ba? O kaya, suurig, imbes na pigkarigos mo na, piglinigan mo na, minabalik sa putik. Di ba? Have you ever watched the pig? Gusto niya magkarigos sa putik, no? Anyway, ang bot sabihon, kung naliligan na kita, kang grasya kang mahal na Diyos, sa pagka mga sakramento na itinaw sa to ni Jesus, saan na? Huwag tayong bumalik sa kasalanan, huwag nang bumalik sa putik. Kasi nalinis na nga tayo. But of course, again, since nandito pa tayo sa mundo, ang dami-dami pang kabi-kabila na temptation. So, we should really be careful. Kahit ang mahal natin sa buhay, ang boyfriend, girlfriend, asawa, pwede yan magdara sa atin sa kasalanan. Pwedeng, oy, magparatubod ka pangayakaan kay Father Tonton, etc., etc. Diba? Yung mga subtle na mga action naman yung diablo, diba? Hindi naman ipapahalata na masama. Pero, he will take from somebody na angel, o kaya mabuting tao, kaya mo naniniwala ka doon. Anong malay mo? Sheep, wolf in sheep's clothing pala yun, no? Karnero na nakadamit na wolf. Hindi mo alam, no? So, sometimes, kita pwede mag-trust ng somebody kahit na napaka-close sa atin. Kasi that can be the budol. That can be the deception that can happen to us. Kaya, sa 4 na kandilang ito, minention ko na sa mga hihinga natin ng tulong. Patuloy po natin ang paghintay sa Panginoon, not only for Advent, for Christmas, but for the rest of our life. Nakilala na natin si Jesus. Sabi ni St. Paul, do not go back sa imong pagkapagano o non-knowing of the Lord, who is the source of our hope and the source of everlasting life. Sa tulong ng mga pamibi, sa Nudas Tadeo, sa mga nabanggit ko, sa mga kandila, tayo po ay sana palakasin sa satuyang paghalat. Paghalat na may ginagawa, aktibo, hindi po yung natutulog o kaya walang ginagawa. God bless us. Magtindog na sa pagpayag at pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Amang makakamhan, kagibukan langit asing kandaga, kang gabos na nahihiling asin dahil nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin na mudagi kan sa Ama bago kang gabos na panahon.
Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, uli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw manabuhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, dahil ta nayanyog nato, ang minsay ni Juan Bautista na nagaapod sa to, na magbago kan sa tong buhay, asin mag-uyon sa Ebanghelyo, mamibi kita sa tong langit no na Ama, simbag niya to, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, siring ki Juan Bautista, magdanay na liwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa pag-apod kan mga parakasala, sa pagsulsol asin pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to an grasya, na masabutan niya to, na dainananggad maako si Kristo sa satong puso, kun daik tango namid bidon an satong mga kasalan, asin an pangangaipon ning kaligtasan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pagrumdum niya to, na ang pagbagong buhay, nagpupuon sa pagkauruyon, hagadon ta ang espiritu nin pakipag-ulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, ang mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyedad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog asin pagranga kan sa indang mga kanatad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa presensya kan Diyos, sa kahadean na sa iyang inandam, para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, warasanan sa mong pagandam ngunyan na Adbiento, magdaras sa mo sa maninigong pagselebrar kan pagkanitawon sa imong aki, si Kristo ano sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
pamibig ka mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibig kami, ipapagkanig sa imo mga pamibinin atang sa mong kapakumbabaan, asin kun sa mayong maninigo, ananaw manatabang kan gibong maray, antabayo naman kami kan tabang nin sa imong kapatawaran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Tuong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakaman na dahing kasagporan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Inarubay siya, kanhula kan mga propeta, dinara sa pupunan kaninang birhen, sa day masabing pagkamuot, ipinahayag niwan ang sayang pag-abot, asin tinukdo, kan siya uya na, ipinapasabong niya sa mo na maugmang andam para sa misteryo kan sayang pagkamundag. Tangani maabtan kami nagpupukas sa pamilbi, naguugmas sa iyang kaumawan, kaya kaibakan mga angheles, narkangheles, kaya mga tronos, sindominasyones, kaibagang kabuos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kaumurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kan sa imo kamurawayan, o sana sa kaitasan, pangalanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitasan. Kagurangnan, kanagadan banal, borabaling gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, kuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, kan pagkagatan, ang ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwag, pinapahayag sa mga tamang katulong. Kaya
Panginoon sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangdan, ng tinapay ng buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, tabi na pagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, nang kami nagpapakinabang, hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdaman kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, siring man, giramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imang pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katunidungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katunidungan, itinatao ko sa Indo. Hare pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Turugan kay Kristo, nagahalat sa iyang pagdatong, magpatinawan kamo kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you, peace. Mga tugang, weds to kagurangnan ni Kristo, danay nag-antabay sa tuya, sa sakramento, sa espiritu, sa anuman na paagi ng grasya. Ulitas siyang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumaya. Pangatama nung kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Hobileo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo na sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kang banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi na magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karaatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Hobileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino, nin paglaom, kan pagidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na nangangayo kami, makimaherak sa imo, kami nabasugan kakano na banal, tanganing sa paakikan pakisamaro sa mga misteryong ini. Matukdaan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna ang gabos sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo asin Vocation Apostolate, National Vocation Commission. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 39,988 pesos and 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,619 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,909 pesos and 15 centavos. Sa Lunes, Disyembre 8, iyo po ang solemnidad ni Immaculada Concepcion. Ang schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-attender nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Ang satong Recollection Master, iyo po si Reverend Padre Neil Jose Haranas. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na anlaom iyo po ang makatabang sa mga benepisyaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang benepisyaryo sa mga nasabing programa, iyo po ang sanggatos na PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na hali sa iba-ibang barangay na sakop ni Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish, regalo, ang gusto nindang itao. Ang donor, matao po nin informasyon sa opisina kung si Isay ang napili ninda na taawanan nin regalo. Ang deadline sa pagtaon nin regalo sa Disyembre 14, asin ang pagdistribute nin regalo, gigibuhon sa Disyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na 9:00 nin pagkaaga, sagkod 12:00. Para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuon na po ang Misa Aguinaldo sa Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man,
An Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, Sagkod 24, sa oras na alas 4 sa pagkaaga. Daina pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maawot po maging Aguinaldo Mas sponsor, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Asin igwaman po nin fundraising activity an sa tuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang impormasyon, manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, Tulong Anonymous, 200 pesos. Logroño and Batalier Family, 2,000 pesos. Devotee, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinog na po kita sa oring benediction. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ilikan mga pamibi, intercession, Santa Maria, asin San Judas Tadeo. Kamo, asin tayong mahal sa buhay, bendisyonan ng Diyos na makakaman, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.